Ca'èpon dhimèn Kè Mosleh Adnan toman dâpa' dâ' ka'dinto jhughân. Mangkèn alhamdulillah bisa tapangghi abhâreng, bisa èpapolong. Kecuali ghi' lambâ' soman ghi' dhâ'-ngadhâ'. Mangkèn bâk malarat, pas è lowar bâdâ bâcaan, "Duet spesial," ko'. Mon duet nyangkana rowa tokar rowan. Nèng ghulâ nèka neng-senneng bhunga. Èngghi bâdâ sennengnga, bâdâ ta' sennengnga. Ghulâ mon senneng apolong bân Kè Mosleh ka'dinto, para rabu. Èngghi polana bisa ngalap barokah, bisa ajhâr. Karna ghulâ makè ka Kè Mosleh nèka. Nomer duwâ', kala potè ghulâ. Kala potè. Nèka kèng polana ghulâ bâ' sè adâ'. Mon pas Kè Mosleh acara masè adâ'ân, pas ghulâ acara masè budiyân, potton pajhellingnga ghulâ. Bânnè ghulâ sè celleng, kèng polana Kè Mosleh nèka potè. Apa kan orèng napa cang pembandingnga, kan? 33 rè ghi' nas-ganas, Kè. Kè Kholil Yasin ghuru 47. Eh, ma' 47. Saporana, Kè, towa ghâllu. 37 Kè Kholil Yasin. 37 ghuru. Ghuru ghi' kan, ganas ghi'. Mon Mosleh nèka kan lebu tana nèka. Towa nèka Mosleh nèka pon. Èngghi, makè lebâ konèngan jân Kè Kholil Yasin. Pèng towa'an. Yâ makè la mapan mon towa'an kan, lho, adâ' alpo' mon. Makè celleng mon kowat. Iyâ. Ah, ta' rèng aorak. La mènta kabin kabbhi. La, la dhuli daftar ka Kè Kholil Yasin, ghu ta' ro'-noro'. Yâ jân soro aduet, Kè. Yâ rèya la selang-serang dâ' iyâ. Abhâjâng, bhâjângnga ta' onèng. Abâ, mon mangkèn, ya Allah. Jhâ' rèng anètteppa'è Falil la ta' abhâjâng Isya. Ta' abhâjâng Isya, sè abhâjângan ghi' nantè' sponsor, ro. Bhender, bhender. Nantè' sponsor para rabu. Ya Allah, kapan sponsor gerjek-gerjek ngala' wudu sajâdâna èkala' pas èampar è adâ'na TV-na. Orèng ngadhep bârâ', cèthik ngadhep dâjâ. Kapan abhâjâng ollè du raka'at, pas dâteng amolaè Falilna. Wahai angin pengembara, terbangkan tirai penghalang di hatinya. Pas abhâjâng ètabâng ap-sa'ap marèna. Padâ bân ajâm nyolpè. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kadhi ta' nyapo', tako' ta' nyapo' ka Falil, yâ. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan è kasempatan mangkèn èkasokanè apangghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat. Samoghâ'â sadhâjâ sè hadir terros èparèngè kasehadhân. Amin. Kaulâ bân ajunan è kasempatan sa'at mangkèn sareng Allah èkasokanè tapangghi dâlem kabâdâ'ân odi'. Karna sè bâdâ è kanto nèka ta' odi' kabbhi, bâdâ sè ta' odi'. Kan sèdhâ nèka. Alhamdulillah, pa' kasè andi' kasempatan untuk nambâi to'at dâ' ajunan Allah. Ka'dinto nè'mat sè cè' rajâna para rabu, bisa apolong dâlem kabâdâ'ân odi', ghi' paraddhu istighfarra, ghi' paraddhu maos Qur'anna, ghi' paraddhu sementara è bâbâna thok-patthok, napa nyamana? Maèsan. Sè bâdâ è bâbâna maèsan ka'dinto terro abâliyâ samennit kèng terro juta. Ta' bisa. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan bânnè mennèdhân, tapè arèyan. Tapè alhamdulillah, bhâjângnga bânnya' sè èlang. Anyo'on ka Allah mandhâr kaulâ bân ajunan lanjhâng omor sè barokah. Mandhâr lanjhâng omor sè bisa nambâi ibâdâ bân to'at dâ' Allah. Kama ballaghtana Rajaba faballighna Ramadan. Akadhiyâ bi' Allah kaulâ bân ajunan èpanyapo' ka bulân Rejjeb, mandhâr sadhâjâ sè hadir nyapo'a ka bulân Pasa. Sè hadir mandhâr ghi' ta' sèdhâ'â mon ta' nyapo' ka bulân Pasa. Sè hadir mandhâr ghi' ta' matèya mon ta' dâgghâ' apasa è bulân Pasa. Sè hadir mandhâr ghi' ta' matèya mon ta' dâgghâ' abhâjâng tellas Idul Fitri. Nah, baru marèna bhâjâng tellas, matè ko. Marèna bhâjâng tellas mandhâr pagghuna lanjhâng omor. Apa-napa ma' mènta dâpa' dâ' ka Ramadan para rabu. Kaulâ bân ajunan Ka'dinto salah satu yang menjadi andalan, ka'dinto pasa'an nèka, nèka andalanna kaulâ bân ajunan. Salah satu andalan sè èandallaghi Nabi kaulâ ajunan ka'dinto bulân pasa. Dhimèn Nabi Muhammad nèka toman mator dâ' ajunan Allah, "Ummati aktsaruhum a'mara wa aqalluhum a'malan." Pangèran, ommaddhân kaulâ rèng Buluk Agung, Buluk Agung, ghi. Rèng Buluk Agung, Kalampès, lerres. Ommaddhân kaulâ nèka omorra palèng sakonè'. Karna omorra palèng tanto amalla palèng dhiddhi'. Ommat-ommat lambâ' ka'dinto bâdâ sè 700 taon, bâdâ sè 800 taon, bâdâ sè dâpa'. Kaulâ bân sampèyan nèka kan rata-rata 60 ka 70, para rabu. Èngghi. Kan coma 60 70. Dhâddhi ca'èpon Nabi Muhammad, "Ommaddhân kaulâ ka'dinto omorra pandâ', karna omorra palèng pandâ', amalla palèng sakonè'." Tapè para rabu bi' Allah èparèngè jaminan, meskipun omorra palèng pandâ', makè lakona palèng dhiddhi', tapè ommat Nabi Muhammad nèka ghânjhârânna palèng bânnya'. Amin, ko, Bu. Apa sè Adâ' napa? Adâ', kaulâ mangkèn ana' baik-baik, Bu. Insaf kaulâ. Enjâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi ommat Nabi Muhammad ka'dinto omorra palèng sakonè', lakona palèng dhiddhi', tapè ghânjhârânna palèng bânnya'. Bahkan, Allah ghi' adhâbu ka Nabi Muhammad, "Inni harramtul jannah ala sa'iril anbiya, ala sa'iril umam, hatta tadkhulaha anta ummatuka ya." "Inni harramtul jannah," sèngko' ngaramaghi dâ' ka sowarghâ, "ala sa'iril anbiya," dâ' ka para nabbhi-nabbhi sè laèn, "wa ala sa'iril umam," dâ' ka ommat-ommat sè laèn, "hatta tadkhulaha anta wa ummatuka ya Muhammad," sampè' kakè maso' ka sowarghâ, ommatta kakè noro' bunte', bâru' nabbhi bân ommatta bâdâ è budina kakè bân ommatta, di budi nya, palèng sakonè' amalla, palèng pandâ' omorra, kèng ka sowarghâ maso' dâ'-adâ'. Amin. Mandhâr teppa'a ka sè maso' ka sowarghâ. Makè ommat Nabi Muhammad maso' sowarghâ dâ'-adâ', mon kaulâ bân sampèyan teppa' ka sè ka naraka, kan potton kèya. Sowarghâ kabbhi. Amin. Mangkana, andalan sè partama Ramadan. Kalabân Ramadan nèka kaulâ bân ajunan sè ghânjhârân bi alfi hasanatin fi, kalabân Ramadan, sadhâjâ ghânjhârân ka'dinto èbu kabhâghusân-kabhâghusân. Mèsem sakalèyan è bulân Ramadan, sampèyan padâ bân mèsem 1000 kalè è bulân laènna. Sampèyan idkhalus surur, mabhunga sakalèyan è bulân Pasa, padâ bân mabhunga 1000 kalè è bulân laènna. Ètèkel. Kèng ta' langkong, dân kaulâ toman mangghi katerrangan neng kètab Is'afu Ahlil Iman. Neng kètab Is'afu Ahlil Iman nèka ènyata'aghi, è Ramadan nèka ternyata bânnè coma kabhâghusân sè ètèkel 1000 kalè, makè kajhubâ'ân ètèkel 1000 kalè dhusana. Dhâddhi ngèco' ajâm è bulân Pasa sakalèyan, padâ bân ngèco' ajâm 1000 ajâm para rabu. Mangkana ta' langkong sè biyasa ngèco' ajâm, pong ghi' mangkèn la pabânnya' ngèco' mangkèn bhâi. Nèka ongghuwân nèka. Dhâddhi, pong ghi' Rejjeb, sampèyan mon ngèco'a mangkèn bhâlep. La kèco' kabbhi, daripada sampèyan ngèco' è bulân Pasa, sèttong ajâm padâ bân 1000 ajâm, la paghemmet mangkèn kèco' kabbhi, ma. Mangkana sampèyan sè ngampo mataowan aurat, Rebuk, sè ngampo mataowan aurat, mon pasa'an jâ-kajâ sabulân nèka. Sampèyan mapeddhâng aurat sakalèyan padâ bân mapeddhâng aurat 1000 kalè è lowar bulân Pasa. Bân ta' langkong. An-nadhru bis-syahwah, nèngalè kalabân syahwat nèka tamaso' yuftirnas shaim, mabhâtal ka ghânjhârânna orèng sè apasa. Dhâddhi, mon pasa'an sampèyan jhâ' alèjingan ghâllu, lèjingnga sabâ'. Sabâ' lèjingnga jâ. Kecuali sampèyan asampèran, kecuali arrokan, kecuali è dâlem lèjing. Dhâddhi, mon sampèr tasèngkap, aman bâdâ lèjingnga. Bânnè pas lèjing bâriyâ pas èghibâ ka pasar Kalampès. Bânnya' tokang beca' ta' antem ka bhungana accem marghâna lèjingnga kakè jâ. Jâ' hahaha, jâ' makè ghulâ lebur kèya. Ijâ engko' normal, Bu. Ya, normal. Mangkana ghulâ bi' Kè Musleh ghi' buru èpakona rajhi polè. Ghellem Kè Musleh, bi' Kè Musleh èpakon. Sè penting sè makon arèya kaadâ' ghâllu. Mon sè makon kaulâ tako'. Kor sè makon nèka dhâggi' rajina atamba, kaulâ siap. Syuting, dhâggi' ètemmo bi' nè'-binè'. Ta' langkong sensor marèn. Tèdhâ ya, ghi. Dhâddhi kaulâ sè aceramah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi an-nadhru bis-syahwat, ngalè kalabân syahwat nèka maè. Sampèyan mon pahalèjingan, pas karo bong-embong, sampèyan kapan lèbât ètèngalè bi' kanca ghulâ kè'-lakè'an, sampèyan kapan ajhâlân, ghânjhârânna pasana kè'-lakè'an nèka èlang, takaè kalèjingnga kakè, jâ, Bu. Mangkana sènga' salama pasa'an ta' langkong. Ènggi. Panèka para rabu, usaha'aghi ghulâ bân ajunan sè saya, sè bhâghussa. Apa-napa sabâb? Kaulâ bân ajunan ta' èpangghi jhâ' dâpa' ka pasa'an polè, ta' ènggi? Dhâddhi, mon ompama bi' Allah pas èberri' kasempatan dâpa' ka pasa'an è adâ', torè ghuna'aghi ghu-ongghu, torè ghulâ bân ajunan angghuy bâkto samoghâ ka'dinto dhâddhi lan-jhâlân tambâna amal, sehingga tèngghâl makè la omorra pandâ', kèng mon ghânjhârânna Allah ghulâ bân ajunan mennang dâ' ka ommat-ommat laèn budiyân. Amin. Allahumma. Abâ jhâ' kabhâghus. Terros setiap kalakowan sonnat èghânjhâr fardhu. Nèka pasa'an. Setiap fardhu ka'dinto ètèkel 70. Paghi' èberri' Lailatul Qadar. Sè Lailatul Qadar ka'dinto para rabu kaulâ bân ajunan, è malem Lailatul Qadar nèka bânnè ètèkel 1000 kalè, tapè ètèkel 1000 bulân. 1000 bulân Lailatul Qadar. Sèra orèng sè teppa' malem Lailatul Qadar, padâ bân ngajhi Qur'an taon 4 bulân. Pasèra orèng sè asodako è malem Lailatul bân asodako 83 taon. Atarawi 83 taon. Qadar ta' èkabâlâ. Karna mon èkabâlâ tangghâlla sampèyan karo atarawi malem Lailatul Qadar. Iyâ, Pak. Iyâ, makè ghulâ. Bân malem, mon samalem la 83 taon 4 bulân. Mangkana, tangghâlla bi' Allah èrahasiya'aghi, kèng sè palèng èarep fi asyril awakhir min Ramadan, tangghâl 21 kabudi nèka termasuk tangghâl sè palèng èarep terjadi malem Lailatul Qadar. Lebbi-lebbi ca'èpon Imam Syafi'i teppa' ka tangghâl ghânjhil, 21, 23, 25, 27, 29. Mangkana Kanjeng Nabi, mon la maso' tangghâl 21 kabudi, syadda mi'zarahu, sarongnga èpasekken. Apa maksodda sarongnga èpasekken? Kanjeng Nabi mon tangghâl 21 ta' asarèn bân rajina, è masjid ta' ghubâr samalem. Ta' langkong jhâ' sala paham. Tako' empèyan, nèndhâ Kanjeng Nabi kana' 21, katèmangè sarongnga. Bânnè. Ka masjid i'tikaf. Dhâddhi sè èkoca' masekken sarong nèka ta' asarèn bân rajina. Makè sarongnga sekken mon salebbherra èbukka'. Kèya, Bu. Moro molè, kok. Ta' napa toju' kanto, Mbak? Bu, ma' molè, yâ? Èsoro toju'. Dhâggi' èsoro molè, pas ju'-toju', sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ter dâpa'a ka pasa'an kabbhi. Amin. Kaulâ bân ajunan arapa? Ha, ghu ta' pè-apè sè ka ghulâ, ghu ta' langsung ngallè ka janda kamera marè. Dhâddhi kèng ghâbây pos-apos sè ka ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhidhi' èdhâng marèn. Napa? Ècongngo' jhâmma. Mon ta' ècongngo' èraghâ'â dhâ' iyâ. Pon, dhâddhi kaulâ bân ajunan ommat Nabi Muhammad ka'dinto para rabu, sè partama sè èandhâllaghinâ bulân Ramadan, mandhâr dâpa'a kabbhi ka Ramadan nèka. Amin, Allahumma. Mandhâr bisa'a nyapo' ka pasa'an kabbhi, amin. Bânnè karo sakalèyan, mandhâr ali-bâli pasa'an, mandhâr nyapo'a. Mertung. Nomor dua, ponapa sè èandhâllaghinâ kaulâ bân ajunan? Nga' mangkèn nè, termasuk akantèng asambhung ka orèng sè orèng paraddhu ka Allah nga' mangkèn. Nèka wasilah dan jhâlân kaulâ bân ajunan budiyân padâ salamet. Mangkèn, haul bhuju' Pangèran Emmas dan rokat tasè'. Buh, tasè' è rokat è kanto. Tasè' dâjâna nèka ghi. Sè ca'èpon ghi' buru mon acabbur, napa ca'èpon? Becca. Wah, cabbhur bâca kok. Èka, torè, ta' osa abahas è akhèrat, para rabu, ta' osa abahas è akhèrat. È dhunnya saos marghâna barokana bhuju' nèka bi' Allah. Mangkèn, alhamdulillah, Kiai Haji Musleh Adnan bisa rabu di tengah-tengah kita, bhender? Lambâ' ghulâ toman kanto, ngghi. Mangkèn kan du kalèna tapangghi bân sampèyan è kanto ghulâ, ghi. Du kalèna, alhamdulillah, nèka berarti sampèyan ghi' lo' matè. Mon sampèyan matè kan lo' atemmo polè mangkèn. Ca'èpon dhimèn Kè Musleh Adnan toman dâpa' dâ' ka'dinto jhughân. Mangkèn, alhamdulillah, bisa tapangghi abhâreng, bisa èpapolong. Nèka mon bânnè kèng marghâna barokana bhuju' sè molja nèka belum tentu bisa apolong ghulâ bân Kè Musleh nèka. Èngghi, belum tentu bisa apolong. Napa-napa polè orèng sè odi' nèka, lho. Nèka bhuju' kan, kan tuan rumana mangkèn kan sèdhâ, kan bhuju' Pangèran Emmas nèka kan mangkèn Sohibul Hajat. Jhâ' sè odi' bhâi mapolong tor kadhâng malarat. Kecuali ghi' lambâ' soman ghi' dhâ'-ngadhâng, mangkèn bâk malarat, pas è lowar bâdâ bâcaan, "Duit spesial," kok. Mon duit nèka nèro atokar rowan. Nah. Dhâddhi mangkèn ta' bisa apolong. Dan ghulâ yakin, hakul yakin. Bhuju' Pangèran Emmas nèka. Polong ghulâ jhughân bisa ngampong barokah ka Kè. Nèng ghulâ nèka neng-senneng bhunga. Èngghi bâdâ sennengnga, bâdâ ta' sennengnga. Ghulâ mon senneng apolong bân Kè Musleh ka'dinto para rabu. Èngghi polana bisa ngalap barokah, bisa ajhâr. Karna ghulâ makè ka Kè Musleh nèka. Nomer duwâ', kala potè ghulâ. Kala potè nèka kèng polana ghulâ bâ' sè adâ', mon pas Kè Musleh acara masè adâ'ân, pas ghulâ acara masè budiyân, potton pajhellingnga ghulâ. Bânnè ghulâ sè celleng, kèng polana Kè Musleh nèka potè. Apa kan orèng napa cang pembandingnga, kan? Kan napa cang pembandingnga orèng nèka. Wah, mangkèn bânnya' para habaib polè. Nèka bâdâ Habib Abdurrahman, pas bâdâ Habib Syekh. Nèka, sala orèng Jong Raja ghântheng. Apolong bân Habib Syekh nèka, wah, ghulâ sè èlang, wis. Jhâ' beliau orèng Jong Raja. Ghulâ palèng tako' ghânèka ka Habib Syekh nèka. Nèka ghulâ toman sakalèyan èpacaramah tello kalè samalem bi' nèka. Èkalambes dhimèn. Ghellem ghulâ cè' lessona, ghellem tako' èyasto ghulâ. Èngghi ghellem kèya jâ-kajâ nèka. Dhâddhi, mangkèn nèka alhamdulillah di tengah-tengah kita para habaib hadir kabbhi, para masyayikh hadir kabbhi, terutama sè di Mekkasan Kè Musleh Adnan rabu di tengah-tengah kita. Mandhâr dhâddhiyâ lan-jhâlân bân ajunan èkapolong bi' para habaib, èpapolong bi' para kèyaè, sampè' dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan Ramadan. Nomer duwâ', kaulâ bân ajunan asambhung dâ' ka para kèyaè. Sa'at mangkèn asambhung ka orèng sè Bhuju' Pangèran Emmas, mandhâr dhâddhiyâ sambhungan terros ka akhèrat, kaulâ bân ajunan èghibâ bi' bhuju' budiyân ka sowarghâna Allah. Amin. Apa-napa sabâb? Mobâ saro para rabu. Atemmo langsung, nè. Mangkana dhân kaulâ mangotip sèttong dhâbu sè toman èdhâbuwâghi sareng Kyai Haji Najih Maimun. Gus Najih nèka toman adhâbu, "Yudraku bil mubasyarah ma la yudraku bi ghairiha." Orèng sè bisa along-polong abhung-sambhung nga' mangkèn ajunan pas entar ka kanto nè. Aslina ka bhuju' nè kan ta' kodhu entar ka kanto sampèyan. Makè sampèyan nyèllasè dhâri compo' Mac Yasin kan pagghun dâpa' kan, ghi? Kan dâpa' kan? Dâpa' nyèllasè ka bhuju'. Kan sampèyan nèka nyèllasè dhâri compo' Mac Yasin dâri compo'. Bisa sampèyan. Apa nama parlo ka kanto? Ada mubasyarah. Bâdâ sambhungan atemmo langsung dâpa' tapangghi mangkèn nèka. Meskipun secara jasad, jasad ampon bâdâ è dâlem tana, tapè kaulâ bân ajunan ampon dâpa' dâ' ka asar, ka tempat, sè tempat nèka bâdâ jasad sè molja, Pangèran Bhuju' Emmas. Bhuju' Pangèran Emmas. Ta' kalèro. Padâna bân Yasin Holil ghellâ' ro. Alhamdulillah, saomor-omor bâru' mangkèn nèka kaulâ dhâddhi Yasin Holil. Ghi. Ghi, ta' napa kor jhâ' sala kabbhi mon pas dhâddhi Mutnan Muslim dhâggi' èdukane. Nèka jhâ' obâ. Kaulâ nèka nyama Kholil Yasin ka'dinto tabarruk. Nèka bân tafaul dâ' ka Kè Kholil bin Kè Yasin Bhângkalan. Mangkana mon èobâ nèka bisa kalèro. Kaulâ nèka lambâ' kan nyamana dâ'-adâ' kan Zaini kaulâ nèka. Nyama asal Zaini kaulâ. Pas bi' Burca. Lambâ' mon satèya ghântheng ajâ. Dâri Zaini polana. Èngghi, nèka carètana nyama Kholil Yasin nèka. Dhâddhi, akhèrra polana sakè', kè'-sakè'en ca'na rèng Madhurâ kan nyamana berrâ' ghâllu. Akhèrra dâri Zaini nèka ghulâ pas èobâ ka Kholis. Kapan èobâ ka Kholis, pas matè ghulâ. Pas matè. Dhâddhi, sajân sarè sè sakè' èpasuntik ka sèttong kèyaè, asmana Kèyaè Haji Abdullah. Nèka kèyaè kèng nyontik. Pas matè ghulâ èghibâ mayyiddhâ dâri dâlemma kèyaè nèka compo'. La ètopoè sampèr pon. Kèng pan dâpa' ka roma dân ghulâ pas nangès polè ca'èpon embu'. Akhèrra pas èghibâ ka kèyaè asmana Kèyaè Haji Zainal Abidin è dhaèra Konang nèka. Pas dhâbuna Kè Zainal, "Jhâ' obâ kèya, yâ, bi' ko' ènyama'ana Kholil Yasin." Wah, bahaya kan. Mè' ènyamaè Kholil Yasin. Tafaul nèka dâ' ka Kèyaè Haji Kholil bin Kè Yasin Kèpang Bhângkalan. Dhâddhi mondhut nyamana dâri Kèpang dân ghulâ nèka. Jhâ' sakènga ta' Kholil Yasin, jhâ' nong ghulâ pagghun Zaini Burca. Ajâ pa hahaha. Sapa andi' binè ko' èpamolè rè, Ka'? Janda. Tolès 0823. Allahumma sholli ala Muhammad. Abâ' ghulâ nèka kan èlmo ta' andi' ghulâ nèka. Èlmo ta' andi'. Ana'na kèyaè bânnè, iyâ kèng ontongnga polana ghântheng, dhâddhi bâk cambur jhâ' ana'na rèng ta'. Berarti lo' parcajâ jhâ' ghulâ ghântheng sampèyan. Ta' parcajâ. Ta' kèra parcajâ jhâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Dhâddhi kan ghulâ nèka kan ontongnga nyamana polana ghântheng kan. Ta' kèra polana Kèyaè Kholil Yasin kan dâ' iyâ. Coba umpama ghulâ pas ceramah, pas èpanggil. Ceramah agama yang pertama akan disampaikan oleh Al-Karim Ibnul Karim, Profesor Doktor Kiai Haji Burca. Oke, Profesor Dok. Dhâddhi ghulâ kèng barokana nyamana nèka. Bi' orèng nyangghu bapa' ghulâ nyamana Yasin. Dhâddhi nyangghu Kholil bin Yasin. Bânnè ghulâ nèka. Bânnè Kholil bin Yasin. Ghulâ Kholil Yasin bin Marikan. Oke. Sahrul Khan. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi nomer sèttong, ghulâ bân ajunan budiyân bhâkal dhâddhi orèng sè insyaallah molja, dâ'-adâ', salamet maso' sowarghâ nomer sèttong kalabân barokana bulân Ramadan. Mandhâr dâpa'a ka Ramadan. Amin. Sè nomer duwâ' kalabân atèng-kattèng nèka lho. Atèng-kattèng ka orèng salamet, akattèng ka orèng bhâghus. Along-polong kalabân orèng sè molja. Mangkana, "Alaika bi arbabis sudur, faman ghada mudhafan bi arbabis suduri tasaddara." Dâteng polè. Èpakon along-polong kalabân orèng sè bhâjjhrâ, karna along-polong kalabân orèng bhâjjhrâ, asambhung masemma' kalabân orèng sè salamet, ka'dinto bhâkal adhâddhiyâghi ghulâ bân ajunan salamet jhughân. Amin. Allahumma. Isra Mi'raj para rabu. Isra Mi'raj. Neng Isra Mi'raj nèka kan di ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah ada cerita yang diabadikan. Salah satunya ketika astètè, astètè nèka, astètè sandal, sandal ghi. Astètè kaagunganna Ghustè Kanjeng Nabi èghibâ Isra. Nabi Mosa nèka kan èdhâbuwâ bi' Allah secara langsung, kèng èdhâbuwâna langsung, bânnè atemmo langsung. Astètèna Nabi Mosa nèka bi' Allah èpakon bukka'. "Inni ana rabbuk fakhla' na'laika, fakhla' na'laika innaka bil wadil muqaddasi tuwa." Mosa, saya ini Tuhanmu. "Fakhla' na'laika innaka bil wadil muqaddasi tuwa." Bukka', bukka'. Sandalla kakè jiyâ bukka'. Kakè bâdâ è tempat sè tempat jiyâ soccè. Bukka' sandalla. Sementara Nabi Muhammad tapangghi bân Allah, ca'èpon ulama, ruhan wa jasadan, errohna ngadhep, jasadda ngadhep, bânnè coma erroh bân jasad, sandalla Ghustè Kanjeng Nabi nèka ta' èbukka' èghibâ ngadhep ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, Asy-Syaikh Yusuf bin Ismail An-Nabhani nèka nolès kètab nyamana Mithalu Na'lis Syarif. Neng kètab nèka èdhâbuwâghi para rabu, bahwa sandalla Ghustè Kanjeng Nabi nèka andi' kamoljâ'ân, polana sandal nèka toman mubasyarah, toman èghibâ ngadhep langsung dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, toman èghibâ asambhung langsung. Padâ bân ajunan sè mangkèn asambhung kalabân bhuju' Pangèran Emmas. Dhâddhi ta' padâ sampèyan nyalassè dhâri compo' bân ka'kanto, meskipun mon abahas ghânjhârân pagghun padâ dâpa'. Tapè mubasyarah, apangghi langsung, atemmo langsung bân ta' apangghi langsung nèka ta' padâ, para rabu. Jelas? Bâh, ajunan mon ka Kè Musleh nèka mon mau'idhona, kan la bân malem sè ngajhi YouTube, ta' ènggi? Tapè kan ta' padâ, kan? Ta' padâ meskipun sampèyan la bân malem dhâri YouTube ngajhi dâ' ka beliau, pas beliau mangkèn rabu kanto. Ghâ' jhâ' entar kabbhi, jhâ' ghulâ lambâ' sè ka'kanto lo' ramè nga' mangkèn nèka. Kapan mangkèn pas dâgghâ ta' buwâ', dâgghâ kennengngan, kobhurân èkatoju'i bhârâng, ta' langkong mon kobhurân jhâ' katoju'i. Iyâ, kor jhâ' neng di attasna. Oke. Pokok mon kobhurân nèka jhâ' neng di attasna, jhâ' neng di bâbâ'na. Kassa, dâgghâ ta' mèlo kennengngan, tang kanca jâ. Ajo. Mon èteppanè bi'-nè'-binè'an, adâ' makè kè-lakèng buru ka bun lao' nyalessang kabbhi. Terros. Cur-ngoncor, bâsa. Yâ, mon binè'an neng dâ'-adâ', apa ngoncor kabbhi dâng tenna. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Bapak Ibu, sè sakèt bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi asambhung. Torè, torè. Bahwa orèng nèka antara dâpa' langsung, atemmo langsung, nyeddhing bân ta' nyeddhing, apolong bân ta' apolong nèka ta' padâ. Dhân kaulâ para rabu, termasuk sala sèttong bi' dhân kaulâ sè èghâressa. Bi' dhân kaulâ sè èghâressa kaulâ mangkèn bisa kaonjhângan è jhâng-onjhâng orèng. Nèka sala sèttongnga dhân kaulâ nèka na' toman èsantap bi' ghuru kaulâ è pondhuk lambâ'. Toman kèngèng èsantap rèka, toman èsantap. Bi' kaulâ sè èghâressa sala sèttong parokona nèka. Kaulâ nèka mondhuk è Sèn-Asèn. Ghuru dhân kaulâ asmana Kèyaè Haji Abdullah Dahlawi bin Kè Sarkasi. Kè Sarkasi nèka bin Kè Abdul Hamid. Dhân kaulâ nèka toman èsantap sèttong bâkto sareng kèyaè. Kèng dhân kaulâ ta' sala sè èsantap nèka. Kèng kaulâ ikhlas. Ridho kaulâ makè èsantap. Jhâ' rèng èsantap ghuru. Kèyaè nèka ngobângè lampu sanèka. Dhâddhi lampu nèka èpakon odi'in, pondhuk nèka sadhâjâ tempat nèka bi' kèyaè èpasangè lampu. Èpessen sareng kèyaè. Sènga' lampu jâ kapan maghrib odi'i, kapan sobbhu patè'è. Anapa bi' bâgiyân penerangan? Kan sabâgiyân neggu' lampu nèka penerangan. Bi' penerangan nèka pas èpakaloppaè. Ampo la ta' èodi'i, ampo ghi' lagghu ta' èpatè'è. Dhâddhi sareng kèyaè èberri' peringatan polè kadhu kalèna. Lampu jâ jâgâ'aghi, kana' mon maghrib odi'in, mon ghi' lagghu patè'è. Kapan abit penerangan nèka ènthèng polè, sampè' tello kalè. Kapan pa' kalèna kèyaè nèka pas duka para rabu. Duka ghulâ enga', kollè ma' lem-malem pas duka kèyaè. Polana lampu nèka sampè' èli-bâli sareng kanca, akhèrra èdhikanè, èpanggil bâgiyân penerangan. Padâ na'-kana' bâgiyân lampu jâ. Akhèrra pengurus entar ka pondhuk, bâgiyân lampu nèka tadâ' bâkto nèka. Sapa sè èpangadhebbhâ ka kèyaè? Ah, pengurus nèka, Pak. Lil, ghellem ngadhep ka dâlem. Èpadâ' remma. Iyâ, dukanana. Bâtang sala apa? Iyâ, ghu bâdâ salana jâ' kèyaè duka sè nèka. Duka ka penerangan, ahli penerangan bâgiyân lampu tadâ'. Masa apa ètorot? Nèka mon sampè' ètorot kan dhâggi' duka du kalè kèyaè nèka. Akhèrra ghulâ bân sakanca'an maju ka dâlem. Ngara bâdâ kalèma para rabu. Maju ka dâlem. Dâpa' ka dâlem langsung pas ètokol. Ghulâ èsantap dâ'-adâ' bi' kèyaè. Marè èsantap ghulâ, kanca ghulâ nèka bâdâ sè èsantap du kalè. Santap kabbhi. Kanca ghulâ kalèma sè èsantap kèyaè nèka. Mangkèn bi' Allah odi'na èpaman-nyaman kabbhi para rabu. Bahkan kanca dhân ghulâ sè èsantap du kalè nèka. Mangkèn è Pontianak, nèka rèng Pontianak, dhâddhi pangasuh pondhuk pesantren, pas dhâddhi pangosaha soghi. Ètemmo jâ' sanèka ghulâ mènta santap tello kalè lambâ'. Yâ la, ghulâ jâ' sakèng santap tello kalè bi' kèyaè, insyaallah ghulâ binèna bânnè sèttong mangkèn. Meskipun cè' sakèng sè èsantap. Sè èpacè' kajâna sè èsantap mungkin. Tèghâ ngalto' ghulâ èsantap. Makè, abu makè sè laèn nèka sè èyar-pèyar. Sè èsantap du kalèna ta' kèng èsantap sakalèyan, ta' ngalto' èsantap polè bi' kèyaè. Nèka topa' ka sè rajâ sanèka ghulâ jâ' la karna nèka kènè' bâk sè molè ca' èsantap sakalèyan langsung mangalto' ghulâ. Bâ iyâ, bâk, mon ta' sanèka tako' èbâli'i polè cang ghulâ. Maka cang ghulâ sèttonga pan èsantap, pas magerrân. Santap polè ngalto' santap du kalè. Nèka mangkèn haram. Sala, è Pontianak, sala dhâddhi pangasuh pondhuk pesantren, pas dhâddhi pangosaha, pas soghi mangkèn. Ya Allah, cang ghulâ katona ghulâ magerrâ kèya, santap tello kalè bi' kèyaè lambâ'. Mè' pola èsantap du kalè pagghun gerrâ, mè' pola pas èngghâlla'aghi rajâng bi' kèyaè pola. Bâthok jâ sèng dâ' iyâ, ro. Bâthok nyamana. Ngara cèntèng nèka nè. Ghu ta' sareng Syaikhona Kholil Kè Abdul Hamid. Ka'dinto pas langsung èteppor. Sèrana nèka lho, sèrana ghuru dhân ghulâ. Ghuru Mbah, ghuru Mbah. Nèka sampon dâpa' ka Bhângkalan ngajhi ka Syaikhona Kholil, nèka langsung èngghâlla'aghi cèntèng pas ètepporraghi ka sèrana Kè Abdul Hamid nèka. Dârâ kabbhi para rabu. Samponna dârâ kabbhi rajina nèka ghâjâ' ajherrèng ca'èpon rajina Syaikhona Kholil. Bâ kadhi napa nèka dârâ kabbhi? Pas makonan santrè, makonan santrè pakon ngala'aghi aèng polè bân canthèng. Ghu ta' pas èyassaè sèrana Kè Abdul Hamid nèka. Ghu ta' langsung pas bârâs, lokana tadâ'. Sè pecca nèka èlang. Pas Syaikhona Kholil pas adhâbu sanèka, "Hamid, molè kakè kala ka bungkona. È bungkona tadâ' orèng, bânnya' rèng ngajhi, yâ." Pas palèman Kè Abdul Hamid nèka dâri Bhângkalan, dâpa' dâ' ka konang ka'dinto para rabu nèka dâpa' maghrib. Pas nebbhu kenthongan, nebbhu kenthongan, kasakan lambâ' mon nebbhu kenthongan kèng bâdâ malèng, bâdâ napa sanèka. Pas nebbhu kenthongan akompol orèng. Nèka sampè' santrèna bânnya' sè pas sampè' mangkèn ka'dinto. Pas dhâddhi ghuru dân ghulâ nèka, mangkana pondhuk nèka dân ghulâ kan ènyamaè Al-Hamidiyah. Al-Hamidiyah nèka èmondhuttaghi dâri Kè Abdul Hamid nèka. Jhâ' rèngan nèka, mon bâdâ orèng atanya hokom, para rabu atanya hokom, pas atanya kètabbhâ. Nèka lo' ghin mokka' kètab, asta nèka èsabâ' ka sèra sanèka. Pas èpatao sanèka. Pas kalowar kètab nèka atolès è kanto. Abâ mon sè laèn jhâ' cem-macem. Atanya hokom pas èbâ sanèka, mon ta' noro' makè jahil lagi. Oh, bhender kèyaè ko'. Mangkana mon ta' bhender rowa ceramah ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin sè bâdhân ghulâ molja'aghi. Pramèla ka'dinto mubasyarah. Atemmo langsung padâ bân mangkèn, asambhung langsung kalabân orèng-orèng sè molja kadhi mangkèn. Insyaallah dhâddhi lan-jhâlân ghulâ bân ajunan budiyân nèka pagghun èkapolong. Asambhung budiyân kalabân bhuju' Pangèran Emmas nèka. Mandhâr sè ka'dinto bâdâna. Amin. Makana jâgâ sambhungan nèka, jâgâ sambhungan. Kèng ta' langkong, bânnè karo sambhungan, sombhângan polè jâgâ. Makè asambhung mon ta' asombhâng. Tapè insyaallah asombhâng kabbhi nèka ta' ènggi, Bu'? Ènggi, yâ dina, samampuna nyombhâng pèssè, yâ pèssè. Ta' bisa nyombhâng pèssè, nyombhâng lako. Pola ta' bisa nyombhâng matadâ' berkat, ji. Yâ ngala' ghândhuwâ dâ' iyâ. Makana ta' langkong, taon dâteng, taon dâteng nèka sènga' paramè polè, entar polè kanto. Jhâ' mon ghi' buru bânnè ta' dâpa', maca Fatihah è compo' dâpa', tapè sè mubasyarah, apangghi langsung, atemmo langsung kanto nèka ta' padâ bân sè ta' dâpa' para rabu. Abâ, jhâ' santrè sè èsantap bân sè lo' èsantap ta' padâ. Santrè kalèma nèka sè èsantap kèyaè nèka, alhamdulillah, mangkèn dhâddhi orèng kabbhi nèka. Ongghuwân, ongghuwân nèka, ongghuwân. Dhâddhi jhârângkong yâ, ko'. Ongghuwân. Ènggi ikhlas kesseng ara pola. Kan ikhlas, mon mangkèn kan ta' nèng menthong, ta' nèng nokol mon ka santrè nè. Jhâ' mangkèn nèka duwâ' pèlèyan, mon bâdâ kèyaè, pas nokol ka santrè kan duwâ'. Mon ta' èlaporraghi polisi, ngallè ka sakola'an sè bârâ'ân mon mangkèn. Mangkana mangkèn nèka barokah bâk èlang, para rabu. Apa-napa, la molaè ta' patè anu mangkèn nèka. La molaè ta' patè asambhung. Mon lambâ' nèka biyasa, lambâ' nèka mala mon lambâ' santrè nèka ka kèyaè. Bânnè èpatoro'. Napa? Ènggi bânnè èpatoro'. Mon mangkèn kan èpatoro', kan? Ta' langkong kèyaè dân ghulâ matoro' abudhu' èko. Anapa mon matoro'? Mon matoro' nèka ta' nèng li-ghuli, Ka'. Jhâ' laghi ngala' patoro'an. Bânggi mon ca'na kètab mon patoro'an nèka kan yadud doman. Dhâddhi mon bâdâ ponapa, mon bâdâ itlaf, nèka wajib ghântè'è dhâggi' nèka matoro' nyamana. Mon lambâ' bânnè èpatoro' ka kèyaè nèka. Èpasra'aghi, masra'aghina budhu' kèyaè. Sanèka lambâ', masra'aghina budhu'. Ta' langkong kèyaè. Tako' ana' dân ghulâ sala, tako' ana' dân ghulâ kalèro. Tokol kèyaè, la por-por kèyaè. Ta' napa mon kèng sala, la pas palèca', sè pentèng jhâ' patè'è ko'. Tèngghâl makè lèca' kor ta' matè, kowa, Bu'. Dhâddhi makè lèca' kor ta' matè. Santrè. Akhèr kan lambâ' nèka barokah, Ka'. Jhâ' tor kadhâng makè ta' patè alèm kan lambâ' nèka kan dhâddhi bhuju' lambâ', ènggi kan? Jhâ' lambâ' nèka kan ghâmpang dhâddhi bhuju'. Bi' kèyaè pakona jâgâ calathong, sèdhâ dhâddhi bhuju' calathong, bhuto ampar. Ènggi. Mondhuk, matè è pondhuk, ju' santrè. Molè dâri pondhuk, matè è roma, ju' lancèng. Alakè abinè pas ngallè ka tempat laèn, matè, ju' dhuko, ju' lènteng. Ghulâ kèng polana odi' mangkèn, jhâ' odi'â lambâ' makè ghulâ bhuju' sakalè. Ju' kènè'. Arapa makè nè'-kènè' dhi? Jhâ' engko' sè kènè' karo bhungkana. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lambâ' kan sanèka ngastètè lambâ' nèka, ngastètè. Apa napa? Bâdâ sambhungan nèka lho, sambhungan. Mubâsyarona nèka kowat lambâ' nèka, sambhunganna nèka kowat, ka ghuru sambhungan kowat. Sehingga makè èlmo bâk ta' patè bânnya', dhâddhi lan-jhâlân molja. Tè-ngatè ngastètè ka haram. Ghulâ nèka kan bhuju' dân ghulâ Kè Muzakki, Kè Muzakki. Bhuju' Takolong. Dân ghulâ nèka kan dâri Kè Muzakki bhuju' Takolong. Bhuju' Takolong nèka andi' tarètan binè' ca'èpon emba. Asmana tarètan biring nèka Nyai Asia. Nyai Asia nèka ta' onèng abhâjâng nèka, ta' onèng. Jhâ' rèng adâ' sè mala'ana, kèng tokang jhâ' bhâjâng nèka wajib. Carana abhâjâng sè èbâca napa? Ta' onèng. Pagghun abhâjâng. Nyai Asia tarètanna Bhuju' Takolong nèka ca'èpon pagghun abhâjâng. Kèng ta' ca' Arab. Jhâ' ta' tao. Allahu Akbar, odi' bi' Allah, matè bi' Allah, odi' bi' Allah, matè bi' Allah, odi' bi' Allah, matè bi' Allah. Allahu Akbar, odi' bi' Allah, matè bi' Allah, odi' bi' Allah. Allahu Akbar, odi' bi' Allah, matè bi' Allah, odi' bi' Allah, matè bi' Allah. Ha, sanèka. Jhâ' mon rèng lambâ', napa sè èdhikkèran? Jhâghung sakèsa bi' kombi'ân, sè aghung sè kobâsa bi' dhibi'ân. Tapè Nyai Asia nèka mon ajhâlân ngèbâ kalonthongan para rabu. Kan Aminah, binè', Ka', nèka ngèbâ kalonthongan. Copana Aminah nèka èbâddhâi. Mon sampè' copana Aminah ka'dinto pas ghâgghâr ka tana, pas kènè' ngèdhâ', sè ngèdhâ' nèka sokona bârâ. Mangkèn padâ mandhi orèng, padâ ta' nèng ngèdhâ' kèya. Kèng bânnè copana good morning aro. Good margut matonèng-konèng ro. Lah, coma kènè' ngèdhâ' pas bi' ra'a. Abhâjâng, bhâjângnga ta' onèng. Abâ, mon mangkèn, ya Allah. Jhâ' rèng anèteppa'è Valin la ta' abhâjâng Isya. Ta' abhâjâng Isya, sè abhâjângan ghi' nantè' sponsor, ro. Bhender, bhender. Nantè' sponsor para rabu, ya Allah, kapan sponsor gerjek-gerjek ngala' wudu sajâdâna èkala' pas èampar è adâ'na TV-na. Orèng ngadhep bârâ', cèthèk ngadhep dâjâ. Kapan abhâjâng ollè du raka'at, pas dâteng amolaè Valinna. Wahai angin pengembara, terbangkan tirai penghalang di hatinya. Pas abhâjâng ètabâng ap-sa'ap marèna. Padâ-padâ jam nyolpi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kadhi ta' nyapo', tako' ta' nyapo' ka Valin, yâ. Pas èsoro dhâddhi bhuju', dhâddhi jhârângkong, yâ. Pon, tèngghâl, mandhâr padâ amat-salamet kabbhi. Dhâddhi duwâ', sala sèttongnga duwâ' ghulâ bân ajunan. Torè, kaniyat molaè mangkèn. Dan ghulâ toman mèreng langsung dhâbuna Kè Haji Maimun Zubair. Kè Maimun ka'dinto Mbah Mun Zubair Sarang, nèka toman adhâbu. Jhâ' sakèng ngoca' Madhurâ sanèka dhâbuna, "Cong, okoran bulân pasa jiyâ bulân Rejjeb. Orèng mon bulân Rejjeb jiyâ bhâjâng malem, dhâggi' kapan pasa'na tahajjud. Orèng mon è bulân pasa jiyâ ngajhi Qur'an, dhâggi' kapan pasa'an ngajhi Qur'an. Orèng mon bulân pasa jiyâ ajâgâ bhâjâng, dhâggi' kapan pasa'an jiyâ ajâgâ bhâjâng. Kapan è bulân pasa semangat bhâjângnga, sataon, dhâggi' bhâkal ajâgâ bhâjâng. Mon è bulân pasa ngajhi, sataon bhâkal ngajhi. Mon è bulân pasa jiyâ tahajjud, dhâggi' sataon bi' Allah bhâkal èberri' partolongan bisa tahajjud." Coba, sampèyan mangkèn bâri'-bâri', anapa ghulâ bân sampèyan mè' ta' toman ngajhi? Ghi' pasa'an bâri' lo' toman hatam. Hahaha, iko. Torè, dhâddhi, nomer sèttong. Dhâddhi, mangkèn pong bulân Rejjeb, nèka okoran ka bulân pasa. Torè mangkèn, tekka' sakalèyan, tekka' sakalèyan. Atahajjud para rabu, dhâggi' pasa'an, marè asaor, coma lè ta' sengka ma' lè bisa kèya mon laila bhâjâng malem. Ghi. Mangkèn ghulâ bân ajunan, makè ta' bân bâkto sènga'. Makè ta' lèma kalè saarè samalem, marè abhâjâng, torè ngajhi, tekka' amori petto', mè' dhâggi' pasa'an bisa hatam Qur'an ghulâ bân ajunan. Mangkèn ghulâ bân ajunan biyasa'aghi kalakowan bhâghus, dhâggi' pasa'an nèka bhâkal bhâghus. Pan pasa'an bhâghus, sataon saparèna pasa'an bhâkal bhâghus. Nèka dhâbuna Kè Haji Maimun Zubair. Beliau merupakan salah satu waliyun min auliyaillah. Dhâddhi, andalan ghulâ bân ajunan. Pasa'an nomer sèttong, nomer duwâ', jâgâ sambhungan nèka. Èngghi sambhungan bân sè sèdhâ kadhi bhuju' nèka, nga' mangkèn nèka. Otabâ sambhungan bân sè ghi' odi', tapangghi kalabân Habib, mangkèn tapangghi bân Kè Musleh. Embuh, mon bânnè kèng karamat, mon bânnè kèng andi' amalan sè ètarèma, ta' kèra pas dhâddhi padâ bân Kè Musleh nèka, Bu. Thank you, Bu. Mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èbhâkta ghulâ bân ajunan sareng para ghuru, para kèyaè nèka ka sowarghâna Allah budiyân. Amin. Allahumma amin. Saka'dinto, Bu. Nèka kol 12 korang satengnga jam nèka, Bu. Adâ', adâ', Ma. Èpanyapo' kol 12. Cè' nyamanna mon sè è bâbâ. Nèka korang satengnga jam ka kol 12. Nèka ghulâ 40 mennit, sedheng dhâggi' nèka. Bâgi duwâ' bâktona. Korang. Ngonjhâng dhibi'. Dhâr bi' Allah èpatapangghiyân kasempadhân sè laèn. Sè duwâ' nèka jâgâ, ghi. Sè duwâ'. Oi. Nomer sèttong. Èlang, la. Nomer duwâ'. Adâ' èlang kabbhi. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka ghellâ' adâ' majhâlân mal-amal, ghi. Kaulâ majhâlân untuk masjid ta' napa, ghi? Bâdâ pembangunan masjid, masjid anyar. Dhâddhi, empèyan kala' attassa. Èkatenna errep, 2000-na panganyol. Nèka ghellâ'. Nyo'on tolong, majhâlân plastik, la. Majhâlân plastik. Nyo'on tolong lakè'an. Nèka untuk masjid, Ka'. Bâdâ sèttong tempat nèka adâ' masjid, ya. Dhâddhi, nèka mangkèn proses pembangunan masjid ampon kèngèng sabulân satengnga ampon, para' 2 bulânna. Ngèrèng. Nyo'on tolong sè è budi ma' lekkas majhâlânnaghi plastik jhughân. Lakè'an mènta tolong majhâlânnaghi plastik jhughân. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina molja'aghi para habaib, para sadah sè hadir, wabil khusus Al Habib Abdurrahman bin Muhammad As-Segaf, Al Habib Muhammad Nasim bin Mustafa Al-Attas, Al Habib Syekh bin Abu Bakar Al-Baiti, sè molja ghuru kaulâ ajunan sè ampon lastarè morok, Kiai Muhammad Khalil Yasin Al-Hindi. Ya kan rèng India. Bah. Masa ghulâ sakè bâjâ, segghut è kabâlâ. Orèng adhibi' sampèyan. Dhâddhi masa sala ghulâ. Yolangna polè. Sè molja Kiai Muhammad Khalil Yasin Al-Hindi. Ponakanna Shah Rukh Khan, Salman Khan. Ambu, ambu, ambu. Ambu la tadâ' orèngnga. Sè molja ajunan bapa', ajunan èbhu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Kaulâ tidak akan panjang lebar karena la marè kabbhi. Valen marè. Apa sè ta' èterrangngaghi, jhâ' kabbhi bâdâ. Kaulâ ghun matora ka panjhennengngan. Iyâ la, ta' mèlo. Kaulâ matora ka panjhennengngan, kaulâ acarèta tentang peristiwa pertemuan Nabi kaulâ ajunan sareng Nabi Ibrahim. Kan kaulâ ajunan paham bahwa Nabi Ibrahim ka'dinto adalah juju' èngghi. Jadi kakè buyut, juju'. Seppona Nabi Muhammad ka'dinto Nabi Ibrahim. Karena Nabi Ibrahim ka'dinto min dzurriyyati Ismail. Termasuk dzurriyyah, salah satu dzurriyyah Nabi Ismail. Mènabi dzurriyyana Nabi Ishak, ka'dinto dhâddhi nabi, nabi, nabi. Bahkan ada empat jadi nabi dari atas ke bawah. Sèra, terus sè ghântheng. Nabi Yusuf. Nabi Yusuf nèka mon apolong bân rèng jhubâ', sè jhubâ' noro' ghântheng. Mon kaulâ bân empèyan apolong bân rèng jhubâ', iyâ paha tamba nè. Pas kata' sakola. Ka'dinto noro' ghântheng. Sèra Nabi Yusuf ka'dinto, putra Nabi. Sèra asmana abana? Yakub. Nabi Yakub ka'dinto sèra, putra Nabi, asmana Nabi Ishak. Sèra Nabi Ishak, putra Nabi. Nabi sèra? Nabi Ibrahim. Allahu Akbar. Nah, kaulâ matora mangkèn. Kaulâ bân sampèyan panèka kan onèng bahwa Nabi Ibrahim itu jauh sebelum Nabi Muhammad, betul? Tapi mengapa sampai saat ini kita pasti menyebut Nabi Ibrahim? Nyamana ro'om. Ada orèng panèka sakalampès pastè nyebbhut Nabi Ibrahim. Mon ta' toman nyebbhut Nabi Ibrahim, berarti ta' tao abhâjâng, yâ. Dâ' bâli ta' wet-ruwet. Bhender? Lo ma' bisa, kèng? Sampèyan mon ghi' atanya ma' bisa, berarti ta' tao abhâjâng. Coba ngonèng tahiyat akhir sholawat dâ' remma. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, terros, wa ala ali, ma' kèkep macora' bânnya' ongghu rè ta' abhâjâng na' rè. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim. Arè bânnya', aduh ya Allah, nyo'on sapora Ghustè. Ma' bâk mencurigakan dinna' rè. Wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala Sayyidina Muhammadin, wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim, wa ala ali Sayyidina Ibrahim, fil alamina innaka hamid. Makè sapa tao? Mon nèka la ghunto'-bunto' netto. Mubin. Wah, kan bin. Makè sapa tao? Wis, lanjut. Mengapa Nabi Ibrahim nèka ma' ro'om asmana, para tarètan? Sabâbbhâ tello'. Sèttong, Nabi Ibrahim pernah berdoa, "Waj'al li lisana sidqin fil akhirin." Jadikan bagi saya, ya Allah, orang-orang setelah saya itu menyebut nama-namaku yang baik-baik. Mangkana sampèyan adu'a, bâ'-abâ'ân mon matè ghu'-lagghu' dhâri sebbhudhâ bhâghus. Tako' sè sossa nè ghu'-lagghu' kaulâ bân sampèyan san la matè, pas orèng ngoca', "Dulat." Bhâkka mon satèya la. Tompes mon satèya. Tako' sanèka, kaulâ bân sampèyan dhâri du'a kèya bhâghus. Nyamana ro'om. Enga' Kè Kholil Yasin. Dâ' remma rè. Conto'aghi matè ongghu dhâggi'. Musleh, si ghâllu ra. Yâ, la dina mon conto'aghi Kè Kholil Yasin, pas tadâ' ongghu tarèng bângko sè sanaghi. Musleh, matè. Jhâ' ngoca' amin, ghulur bi' ko' amin. Musleh, matè. Akhèrra, siap. Pabâdâ haul neng è pondhuk. Haulan è pondhuk, haul Musleh. Si, la tao dhâddhi bhuju' kèya ra. La nèka pas bâdâ manakib, nèng. Manakib. Manakib sèra, Musleh. Pabâdâ sè maca. Perintis pesantren ini namanya Musleh. Dia lahir di Jember pada tanggal sekian, tanggal sekian. Matè kabâlâ, rahasia. La ta' ètemmo jhâ' la towa. Beliau meninggal dunia pada tahun sekian, jhâ' ta' èsebbhut tako' teppa'. Pada hari ini, hari ini. Beliau mendirikan pesantren ini tahun ini, tahun ini. Ketika beliau masih hidup, santri sudah berjumlah begini. Itu manakib namanya. Sè sossa kaulâ bân sampèyan, Pak, ngènè. Beliau ini umur 7 tahun sudah pernah mencuri. Umur 12 la dâ' karè napa. Omor 21 sapoporek. Kor la bâdâ apa èkèco', bâdâ apa èkèco'. Jangan seperti itu. Kaulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu, mandhâr sè hadir panèka ro'om kabbhi nyamana. Carana ma, parnyo'onan molaè mangkèn. Ya Allah, jhâ' dhâddhiyâghi fitna mon abdhina marè matè. San abâ' matè, jhâ' dhâddhiyâghi fitna. Kan bâdâ orèng dhâng-kadhâng matè pas ngoca', "Dhâddhi mon malaor, wèna." Ongghu dhâddhi. Ma' dâ' iyâ. Tang tellor ajâm èlang duwâ'. È dimma ma' bâdâ din-dhâddhin ghi' ngontala tellor. Orèng nèka sè atamba mon ghi' odi', stroke, stroke ompama, atamba entar ka tasè' kènto, arem-rem. Kaulâ ghi' buru mator ka Kholil Yasin, "Alebbaran." Èngghi kèng nè'-kènè' kowa. Bi' kaulâ pangaraya jhâ' mandi haram nè. Alebbaran. Èngghi kèng nè'-kènè' kowa. Ma' terros kalebbhâr nè'-kènè'. Pangaraya. Parèksanè orèngnga ghi' bâdâ. Bi' kaulâ pangaraya jhâ' mandi. Pong-pong ghi' ta' stroke, ro. Bâ' kan iyâ, Kè. Kan mon stroke, atamba ka kanto, alhamdulillah. Bârâs, bânnya' sè bârâs, yâ. Iyâ, pong-pong ghi' ta' stroke mandi kadâ', kan. Pola sè can Kè Kholil Yasin, sè ta' patè, apa can sè ghi' buru? Pola wah cè' ta' stroke, kan. Bhender, ghi? Nèka rèng-orèng odi' atamba bârâs, tapè mon la matè atamba apa, ghi? Nèka parèksanè. Bhâdhân empèyan nèka mangkèn anapa ma' ronyè'? Tao ronyè' empèyan? Jhâ' sakejjhâ' la gheringa, jhâ' sakejjhâ' la nyo'-nyo'a. Lu jhâ' mon abhâjâng sè anyama to'ot, alaporan malolo. Allahu Akbar, krak. Krak. Ma' bur-lebur paghellâ' rèng dinna'. Dhâddhi, krak, krak. Apa èsowan? Di', mon ta' apa, ayo, padâ. Talangkong, nyo'on sapora. Embu jhâ' ngabâs dâssa, wa' kèyaè adhâ'âr rowa. Yâ, abâs, todus dhâggi'. Èrè bâs. Empèyan ngènè abâs kènè, èsangghu sehat kabbhi, congngo' patoju'en kan salbut. Bâdâ sè ajhurukong. Bâdâ sè dâ' iyâ. Bâdâ sè dâ' iyâ. Bâdâ alhamdulillah, pas pasra ngoncor, Pak. Lah. Salawat toju'i kobhur. Toju'i pèngghir kobhurân, ngalaman sè dâlem saper, yâ. Ghen, ghen. Empèyan ta' langkong nyo'on sapora. Empèyan ta' langkong. Kaulâ tanya, empèyan ampon molaè pot-sapot napa bhunten bân panyakèt? Èsapa pon bân panyakèt? Wah, mon kaulâ segghut, pon. Dhi' bâri'na para' la. Para' lè duwâ sènèn. Pojhur ta' bâk-mabâ neng di attas kon-sakon. Èketthok, Pak. Èketthok, perro' èpetthok. Das. Wuh, wah ngakana malolo kaulâ. Wah lempo. Can kaulâ, apa kèng sala ngetthok, can. Jhâ' ngakan malolo. Lem-malem tahajjudan bânnè nyarè sajâdâ, nyarè nasè'. Apa engko' rè can kaulâ? Apa kèng sala ngetthok perro', apa kèng? Temma' ka perro' sè ngakan etthok rowa ngara. Wis. Empèyan nèka, bhâdhân nèka sè bâdâ nèka, èangghuy neng kalampès, ghun. Sandhâ ka akhèrat la ta' kèra èangghuy. Apa? Mara, ko' andi' riwayat hadis èbâca, ikuti berikut ini. Bi' ghulâ, ghulâ mon bâdâ hadis-hadis luar biasa, bi' ghulâ sèmpen nèka ka'dinto. Nèka nè. Bismillahirrahmanirrahim. Padâ ta' tao, yâ. Mana, mana, mana? Hadis ka'dinto sahih targhib. "Yadkhulu ahlul jannah al-jannata." Orèng sè patot maso' sowarghâ, ghu'-lagghu' maso' sowarghâ. Kabbhi nèka kabbhi. Rèya polè. Entè' ghâllu. Jurdan, dâ' buluna sakalè neng è bhâdhânna. Hadis sahih, yo. Jurdan, jim, ra, dal. Napa ma'nana jurdan nè? Ai la sya'ra ala ajsadihim. Adâ' buluna sakalè. Dosa pagghun pèkkèranna bân, yo. Murdan. Arèya adâ' buluna. Adâ', adâ', adâ'. Neng, apa rè? È cangkem nè, adâ', adâ', adâ'. Di dagunya itu ndak ada bulunya. Berarti ghi' na'-kana' berarti ghi'. Entè' ghâllu. Mukahhalin. Matana nèka, è ma'rèpanna nèka. Acella' dhibi'. Wah, ko' aghântheng raddhinna ko' lagghu'. Aduh. Lebur, yâ. Tè ghâllu. Bani salasin wa salasin, rata-rata omor 33 taon. Allah, 33 rè ghi' nas-ganas, kè. Kè Kholil Yasin ghuru 47. Ma' 47. Saporana, kè, towa ghâllu. 37 Kè Kholil Yasin. 37, ghuru. Ghuru ghi' ganas, ghi. Mon Musleh nèka kan lebu tana nèka. Towa nèka Musleh nèka pon. Èngghi, makè lebâ konèngan can Kè Kholil Yasin. Pèng towa'an. Yâ makè la mapan mon towa'an kan, lho, adâ' alpo', pon. Makè celleng mon kowat. Ah, ta' rèng aorat. La mènta kabin kabbhi. La dhuli daftar ka Kè Kholil Yasin, ghu ta' ro'-noro'. Wis, Allahumma shalli ala Muhammad. Yâ, jhân soro aduet, kè. Jârèya la selang-serang dâ' iyâ. Yâ, anu ro, apa ro, paleppana ro. Sè pentèng morokka kan bâdâ. Hadissa bâdâ, ta' bân-soramban bânnè kèng aghâjâ, morok rèya. Dhâddhi, empèyan nèka èangghuy ghu-lagghu. Adâ' ghering, adâ'. Dhâddhi, ghu-lagghu empèyan ta' kèra ngènom jhâmo. Adâ' carètana. Bâdâ jhâmon kè' tengnga, ghi. Adâ' è sowarghâ, la. Karena ghânèka bhâdhân sè èangghuy empèyan è sowarghâ ghu-lagghu. Nèka bhâdhân yang tidak akan pernah rusak. Mon nèng kanto, sakejjhâ' jhâ' ghun èangghuy 60 ka 70. Mon dâpa' 60. Jhâ' omor 50 la bânnya' lè tolong. Bhender napa bhunten? Dhâr ghi' lanjhâng omor. Lanjut. Faktor yang kedua, Nabi Ibrahim nèka. Kenapa beliau nèka ma' ro'om? Nabi Ibrahim nèka ternyata sangat berjasa kepada perjuangan berikut. Ma' bisa. Sè pas toron Nabi Muhammad ka'dinto diutus oleh Allah. Itu adalah salah satu barokahnya doanya Nabi Ibrahim. "Rabbana wab'ats fihim rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim." Ya Allah, utus kepada mereka utusan nabi dari golongan mereka. Siapa? Ya, Nabi Muhammad. Dhâddhi ka'dinto para rabu, sè adu'a sampè' toronna Nabi Muhammad ka'dinto jasanya adalah Nabi Ibrahim. Maka, saya ulang, maka ghulâ bân sampèyan nèka mon terro ro'oma, ayo andil è parjuwangan. Andil è parjuwangan. Ghulâ ta' bisa ngajhâr, Kè Mosleh. Ghulâ ghendheng. Ayo nyombhâng tenaga ka pondhuk. Jhâreng dhâng-kadhâng ghulâ bân sampèyan ka tenaga ta' nyombhâng, pèssè ta' nyombhâng, arasanan malolo. Betul, bhender, bhender, bhender. Arasan tok. Dhâddhi mon pas ngoca' ghulâ rasan, rasan, rasan. Ghellâ' nonè, ghulâ bân sampèyan mon ghun masalah rasan, dâ' bhândhâna, bhândhâ jhilâ. La bibir la tas jhilâ, la tas peltassaghin, bibir ka attas ka bâbâ. Ella jiyâ marè la. Marè. Panitia, ghulâ nyambi kanca sèttong, pas sopir sèttong. Jhâ' arè. Ghulâ, enten. Ghulâ apasa. Kènga'è, èpotel bân-soramban ghi' bi' sopir ghulâ mon ta' èkakan nèko, Pak. Pong-pong adhâ'âr ghuru, Pak. Salaèn, anu, konèyaghi. Ghânèka kancana ghulâ sèttong ghânèka. Nèka èpang-pang, dhâ'âr. Tako' pas morongo ka engko' dhâggi'. Pas marè ka engko' marèn. Ghulâ marèn langsung amolè. Empèyan nèka sè hadir nèka, ayo andil. Nga' bu-ibu. Mangkèn kan peristiwa Isra Mi'raj nèng bulân Rejjeb. Kan berarti soro pabhâjheng solat. Karena mangkèn ulang tahun solat. Èsoro ka masjid. Bhender. Mon empèyan binè'an kan ta' osa ka masjid. Empèyan kodhu andil ka lakèna. Dâ' remma carana? Empèyan nèka carana dâ' remma? Mator ka lakèna, "Ayo, Mas, pabhâjheng bân ka masjid." Kor kakè bhâjheng ka masjid, mènta apa bhâi, mayu. Dâ' remma, dâ' remma? Setuju, setuju, setuju. Ro lakè'an ro langsung setuju, ro. Panyapana ta' patè nyaman ka ghulâ. Kakè bârâs, yâ, iku. Jhâ' rè kemma sè ta' bârâs. La akhir zaman ongghu, yâ. Orèng apidato ghi' tanya'aghi kakè bârâs. Iyâlah, kor la bârâs kakè, kowa. Ya Allah. Arè sapa sè ta'... Alhamdulillah. Buru satèya rè ko'-èkoca' rèng ta' bârâs, kan. Arè, alhamdulillah. Berarti engko' ta'... Lah, alhamdulillah. Mayu, padâ ta' bârâssa. Takerjhât ghulâ. Ha, kakè bârâs. La haula wala quwwata illa billah. Mèmpè apa ko' malem? Apa ko' kèng mèmpè, oh, tempa' absa apa? Cè' nyaman sadowan, kakè bârâs. Ongghu kaulâ. Iyâlah, kor la kakè bârâs. Bârâkemma sè ta'. Weh, di kakè. Mangkana empèyan rè-bân arè jhâ' ding-nodingan orèng. Tako' empèyan ta' bârâsan bersè ko' ta'. Lesso diriku. Nemmo pelajaran ghi' ghu-lagghu, kan. Oh, kèyaè koca' ta' bârâs. Bân sè ngoca'è cè' bârâs. Mangkana kaulâ bân empèyan hadir arè mangkèn, torè kita andil di perjuangan. Enga' mangkèn nèka. Tèngghi? Panitia nèka makè bânnya' pèssèna, aro dâ' ghunana mon pas empèyan ta' hadir. Apidato ka sèra Kè Kholil Yasin? Musleh apidato ka sapa? Masa' pa' kaulâ ngoca', "Sè molja para pattokan." Iwa kita molè, bân. Aduh, ya Allah. La haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillah. Lebur, yo. Haram. Kaulâ ta' toman nyambiyân Fresh Care. Pas ghellâ' nyambi Fresh Care kaulâ. Ngara capo' pelengngen. Ngabâlâ ko' dhâggi' ka tang binè'. Bân rè alakè rèng ta' bârâs. La haula wala quwwata illa billah. Rèng teng-ghenteng kadhâ' rè koca' ta' bârâs. Ma' kasta. Ma' pojhur ta' ollè rèng dinna' ko'. Jhâ' anu la ta' bârâs pan-bârâmpan kalè. Tut, ayo andil. Andil, malè padâ bârâs. Ghulâ enga' nèng. Talangkong, coba, coba. Bâdâ dhâng-kadhâng orèng nèka kan kadhâng pottrana pamondhuk terro dhâddhi kèyaè. Ella, sala. Sala. Ghuru kaulâ, ghuru kaulâ, perintis Pondok Pesantren Nurul Jadid Paiton, almarhum Kiai Haji Zaini Abdul Mun'im. Ka'dinto beliau salah satu santri dari Syekhona Muhammad Khalil. Ka'dinto para rabu adhâbu, "Engko' ka tang santrè ta' terro madhâddhiyâ tang santrè rè kèyaè." Mon pas dhâddhi kèyaè kabbhi. Santrèna ompama, ompama, ompama. Santrè sè nettep 10.000. Mon bân alumnina dâlâ sampè' 30.000, 40.000. Sapa santrèna mon pas dhâddhi kèyaè kabbhi? Ghânèka sèttong pesantren, laèn Sokoraja. Sidogiri, paghi' trèn pesantren è Madhurâ, bân è man-ka'emman, paghi' sè bâ-Jhâbâ ghâruwa. Ella bârâmpa meter, bâdâ pesantren molè. Bârâmpa meter, bâdâ, sapa pesantren? Padâ bân amal mangkèn nèng lan-jhâlân ghâllu. Jhâ' bânnè kèng ta' aberri', bânnya' ghâllu. Jhâ' sakejjhâ' ngèrèng sè dâri bârâ', jhâ' sakejjhâ' ngèrèng sè dâri, okko. Ghellâ'. Jhâ' ghulâ dâri compo' mon mètonga, pola bâdâ mon 30 sampè' kantongan. Ngèrèng. Ngèrèng. Pangara malè ta' tatemmo ghânèka lèbât dâlem, tatemmo polè. Ngèrèng, ma', èkabelliyâ semmèn lorong, bâdâ polè terros nganèka. Dhâddhi, mon panèka dhâddhi kèyaè kabbhi, sèra santrèna? Ai. Jhâ' nèka mangkèn la ta' dhâddhi kèyaè kabbhi, sè nyarèya santrè malarat. Mangkana santrè mangkèn nyè-nganyè. Santrè mangkèn nyè-nganyè. Mon ta' èpongghâ pangoca', ngallèya. Ambuwâ, èko. Eppa'na padâ hèlap kèya. Bhender, Cong. Ngallè, Cong. Ngallè, Cong. Madrasah bânnè ghun sèttong. Ngallè, na'. Ngallè, na'. Eppa'na ta' kaè ongghu. Ya, padâ, la jhâ' sakola dâ' essa, arapa? Dâ' wisudana. La dâ' sakola dâ' essa, arapa? Dâ' karnavala. Sanèka mangkèn. Bânnè, jhâ' sakola dâ' essa, adâ' alfiyana. Bânnè, karnaval. Bhender, bhender. Coba mon lomba fashion, lomba rowa kalambhi rowa. Woh, jhâ'-ghâjhâ' sè mellèyaghi ka Sorbhâjâ pamapan. Pas ta' ngennèng, kojhâ' lik-mandelli kembun. Jurina ètegghu', "Èngghi, Tan, empèyan onèng napa enten dhâddhi juri?" "Anapa, Bu?" "Sè ngennèng ka sakalambhina jhâ' jhubâ', ghuru, Tan. Nèka dhi' ghulâ mellè ka Sorbhâjâ. Larang dhi' ghulâ, ma' ta' ngennèng." Jhârè bânnè kèng masalah ngennèng ta' ngennèng. Estetiknya itu maso' apa enjâ'? Dhâddhi abâ'na rèya bâdâ sennina apa enjâ'? Ajhâlân nga' dâ' iyâ. Bâdâ bân robot dâ' iyâ. Ta' ngennèng makè kalambhina mapan. Ghun ongghâ ka tamanèng dâ' iyâ. Bârâmpa arowa. Maso'? Ghulâ mator nga' nèka saporana, empèyan mellè ta' nyala'aghi ustad malolo. Pas sala malolo dâ' bhender orèng. Kadhâng bâdâ kèyaè curhat ka ghulâ, "Abdhina èsala'aghi orèng malolo, Kè Musleh, sapanèka." Ajunan majâr èsala'aghi. È compo' ta' majâr pagghun sala. Ma' dhâddhi majâr sè ta' èsala'aghi. Ta' majâr sala. Dhâddhi empèyan nèka mon odi' alam dhunnya, jhâ' nyarè cocok ka orèng, ta' kèra bâdâ cocok. Bhender? Ta' kèra bâdâ cocok. Nah, neng-neng la. Mara mon satèya, Wan. Ta' kèra bâdâ cocok. Anapa? Cocok nèkana ta' cocok ka nèkana. Cocok ka nèkana ta' cocok ka nèkana. Jhâ' ka binè ghi' ta' belum tanto cocok. Ka lakè ghi' belum tanto cocok. Ka ana' kadhâng belum tanto cocok. Apa polè ka rèng kalampès rèya? Sè pas cocoka. Jhâ' iyâ cocok ta' cocok molèya. Patè dugi kobhurân rèya. Jhâ' engko' andi' roma. Jâ pon Mas Dwi, ghuru, Mas Dwi Sa'dullah Sidogiri. Biarkanlah orang-orang itu mencaci, mencibir, dan membuli, karena itu hanya suara bising, sudah jangan kau dengarkan. Wong itu hanya bunyi kok. Jhâ' lagi monyèyan, jhâ' èdingngaghi. Betul? Berarti jangan berusaha untuk membungkam mulut orang, tapi berusahalah untuk menutup kuping kita. Dhâddhi telinga kita yang kita tutup. Jhâ' colon orèng jhâ' pas bungkam. La toron, jhâ' andi' colo', la bân ta' apa bhâi la jhâ' iyâ. Bhender? Allahumma shalli ala Muhammad. Jika ada orang yang mencacimu dengan pekerjaan yang tidak pernah kau lakukan, jangan kau berusaha untuk membalas mencaci dia dengan pekerjaan apa yang pernah mereka lakukan. Iya, biarkanlah, diam saja. Tapi ingat, pahala akan berpihak kepadamu dan dosa akan diberikan kepada dia. Iyâ, dhâddhi, nèlè po'-nompo' dhusa. Mangkèn nèka lân Rejjeb, jhâ' nya'-bânnya' dhusa. Lân Rejjeb panèka, "Fala tadzlimu fihinna anfusakum." Sehingga empèyan jangan pernah berbuat dolim. Mangkèn-mangkèn nèka èkoca' bulân Asop, apa? Asop, kuiba, apa? Ma' cengngeng bân, yo. Asob, apa? Asob. Bulân nomer 2, Asom. Èkoca' Asom, èkoca' Asop. Asom. Apa asom? Summun, ro? Apa summun? Summun bukmun. Apa summun? Summun bukmun. Palang rèng dinna' kan. Aduh. Panapa nongko. Mangkèn nèka bulân tengngel, jhâ' dhing-ngèdhingngaghi bhântana orèng, jhâ' les-bâlessan orèng. Betul? Mangkèn nèka bulân Asop, Asop nèka artèna dumpa. Apa sè èpadumpa? Jhâ' nga'-enga' ka rowa. Ambo, la, la. Apa sè èpadumpa? Jhâ' pon mangkèn sè èpadumpa, rahmat Allah dumpa, rejekkè dumpa, barokah dumpa mangkèn nèka. Empèyan bânnya' barokah mangkèn. Amin. Empèyan èparèngè rahmat dumpa mangkèn. Amin. Empèyan èberri' kabhâghusân dumpa mangkèn. Amin. Pas matengngel empèyan. Mon parlo empèyan ngoca' bikan. Apa? Bikan. Bikan rè tao ko ta' tao, dâ' iyâ ro bikan. Dhâddhi mon bâdâ orèng, "Iyâ, can Kè Holil Yasin rowa arajhi polè, iyâ." Empèyan dâ' remma jâwâbbhâ? Bikan. Ah, bhender, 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 bhender. Èncana ghi' Kasyful Ghamam ro, èncana anu, bika. Bhender, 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 bhender. Èncana ghi' Musleh ro, sapa ngoca' èngghi jârèya kana? Ma' ta' berpihak ka engko'. Bika. Ompama pas orèng ngabâri ka bâ'na, "Eh, lakèna empèyan abinè polè." Dâ' remma jâwâbbhâ? Kèkè. Ta' bisa jâwâb, jâ, yâ, mon bab jârèya, yu. Pagghun ngamok, ka. Yes. Mandhâr mat salamet kabbhi. Mandhâr ollè rahmat. Kabhâghusân. Rejekkè. Mandhâr èpabânnya' sampèyan. Kèng ta' langkong, rejekkè sè jhân pacopè'. Mangkèn rejekkè jhân copè'. Mangkèn mon bânnè pèssè, pas èangghep bânnè rejekkè. Dhâddhi sè ngoca' alhamdulillah adântè' pèssè. Bhender? Makè sè ama'moma, mon èrot-torot, adântè' pèssè. Pangomoman, dâ' sadhâjâ masyarakat Bluk Agung. Èso'ona asholat berjamaah lagghu' è dhâlemma Kè Kasyful Ghamam, sobbhu per orèng 100 èbuwân. Kaulâ yakin, 2.30 dâpa'. Pas bâdâ binè' haid, pas temmo entar kèya. Temmo arokowan. Pas èkoca' bân tatangghâna, "Iyâ, Lè', bâ'na ma' masè haid." Kessap ghân ghi' buru. Wajib. Dhâddhi mon langsung, mon coba pèssè kessap, Pak. Ghulâ segghut apidato nga' nèka, torè. Empèyan mon ngoca' ta' maso' akal, kèng ta' tao mèkkèr. Èdingngaghi. Ghulâ lambâ' ghi' nè'-kènè', tapè kènè'en ghulâ la towa. Ta' iyâ. Ghulâ lambâ' ghi' nè'-kènè', cinta rè adâ' abi'na tembok. Betul. Ghulâ lambâ' mon lebur ka na'-kana' ghi' SD ro, ètolèsè, "Musleh dan," yâ. Lho. Arè sè akopa' towa rè. Masan ghulâ berarti nèka. Musleh dan, iyâ. Jhân dâ' budi, jhân dâ' budi, cinta rè pas jhân kènè', angghuy idun bâru. Pas ècocco tengnga'na. Pas ètolès bâbâna, "I love you. I miss you. I need you." Dan you, you yang lain. Jhân dâ' budi, jhân dâ' budi, jhân kènè', Pak. Iyâ. Duh, la ghârè' ka arèya. Jhâ' asalla dâ' abi'na tembok, lepas ngarè' arèya. Samangkèn nèka jhân kènè'. Iyâ. Ya Allah, ma' ghârè' nga' rèya, yo. La ilaha illallah, ngarè' nga' rèya, rè. La ilaha illallah. Aduh, ya Allah. Ma' enga' cobbhu' rè. Sareng, yo. Ghulâ akhèrra ngèssè pangajiân nèng salah satu bank. Bâdâ bank konvensional buka bersama. Marè apidato pas direktur bank ngoca' sapanèka. Kepalana, "Ki Musleh bisa minta foto bersama?" "Iya." "Begini, Ki Musleh." "Bah, arapa kok ma' nèng dâ' iyâ, can?" Taona ghulâ kan, nèka kan cinta, kan? Sareng iyâ, kan? Kan ngarè, yâ? Ma' èsoro dâ' iyâ, rè, kok. Atolè ghulâ ka kepalana. "Pak, ini kan cinta, Pak." "Bukan. Itu lambang uang, kok." Adâ, la obâ polè. Tapi ternyata perubahan itu bisa dimasukkan, ada kaitan satu sama lain. Kenapa? Karena sekarang banyak wanita menerima cinta karena uang. Maso', maso' bhâi ko. Kor bâdâ buwâ kona. Tapi Musleh tidak mau munafik. Orèng kadhâng mangoca', "Sampèyan mon apidato jhâ' jung-nyinggungan pèssè, Ki Musleh. Uang itu bukan segalanya." Èko, ah, uang bukan segalanya. Nèka orèng ta' ngartè, uang memang bukan segalanya, tapi itu koma, masih belum titik, ada kelanjutannya. Segalanya butuh uang. Aduh, aku apa? Coba 100.000 kesap heta. Adâ' wa' abhâjângnga. Aduh. Pan-apa nongko. Kèng, tapè ghulâ bâdâ sè, saya heran loh, saya heran. Sebentar, sebentar, saya heran. Kampong napa ka'dinto? Buluk Agung. Hah? Iyâ, sip. Iyâ, jârèya la. Kampong ka'dinto nèka ghulâ sè kasambu' napa? Mangkèn nè musim aktif loh. Jam kerja loh sekarang. Hari napa mangkèn? Selasa. Sekarang ini jam kerja. Sampèyan jam sibuk. Tapi mengapa sampèyan kok memilih akhirat daripada dunia? Tepuk tangan untuk sampèyan. Luar biasa sampèyan nèka. Sehingga mon daerah lain, nah, ada beberapa tempat ketika bi' ghulâ èpatabâr, "Ghulâ ta' bisa malem nèka, siang bisa." Duh, ta' kompak, eh. Alako, sini. Tapi ternyata bahasa itu tidak berlaku di Buluk Agung. Luar biasa. Padahal rèng dinna' rè mon soro alako ko-angko. Bâdâ Turki, Amerika. Jhâ' pernah bâdâ rèng ngonjhâng ghulâ ka'dinto, sella nelpon, ta' èangka'. Nelpon ngangghuy HP. Ta' entar ka roma, ro. Telpon molo. Bidhâ-bidhâ èangka'. Duh, saporana Kè Musleh, ghi' buru jâgâ, yâ. Wah, ma' ghi' buru jâgâ jâ' mangkèn bâdâ ka'emma sampèyan. Nèka ghi' jâ' ta' bâjâ nèka. È ka'emma sampèyan. Nèng Amerika, èko. Aku, jâ' mon rèng Madhurâ. Di mana ada bumi Allah, di situ ada orang Madura. Salam sèttong dârâ. Allah, Madura dilawan. Dilarang kencing di sini, ngerset ke di sana. Sanè koca' ma' kencing dinna', Bos. Arapa? Jadi bâdâ tolèsanna, ro kan di sini. Engko' di sana. Yâ, sapa sè nyala'aghi? Wah, enga' ka santrè ghulâ ghuru ghi' morok è roma ngajhi Qur'an. Bi' ghulâ jâ' rèng na'-kana', lem-malem ghuru. Ghulâ ghi' ta' andi' santrè pondhuk. Na'-kana' nè, akemmè sèttong la akemmèya kabbhi. Ghi' nè' kana'-kana' kènè' kan. Ghuru, maghi pangajiân kan salbut ta' temmo dâ' remma. Kemmè sèttong kemmè kabbhi. Man belli' ghulâ, Ka', mamèra ro, Ka'. Èsangghu tako' abi' ghulâ. Molaè lagghu' malem mon ta' amit ka ustad, ètoko' la. Ta' rèng ajâwâb, "Ghi!" Paènga'-ènga'an ka Zammil santrè langghâr ro, ko'. Paon kèyaèna sè patoron. Sanè tanya'aghi, "Ma' paon kèyaèna patoron, Min?" Dhu arapa tadâ' rèng èlmona èbâghi apa polè ghun paon èko. Ta' ghâllu èdingngaghi. Bismillah. Ollè bârâmpa arè sè nèka, aturan nè berlaku. Mbah, malem ghânèka ghulâ ngimamè Isya. La temmo bâdâ santrè akemmè attas mosolla. Adhu, la ngalambo, la. Adhu, la akemmè, yâ, can ghulâ. Bi' ghulâ. Ma' akemmè, Cong. Apa jâwâbbhâ? Jhu kemmè. Yâ ta' la bhender. Mara ètoko' la dâ' remma. Kan bhender. Ma' ngakan, Cong. Lapar. Bân apa polè ma' dâ' enna', bân? Ko' la ghilâ polè, la. Lamon besti jârèya. Bah, akhèrra ternyata bi' ghulâ ètanya'aghi. Wah, bâdâ, adhu, ghi' ngo'-congo'an polè. Adhu, mèmpè apa ko'? Ma' èkalèburi rèng nga' rèya, yâ. Akhèrra bi' ghulâ ètanya'aghi, "Ma' kemmè, Cong?" "Jhu kemmè." Bhender, la. Dhâddhi aongghu ghulâ. Iyâ. Iyâ, jhâ' laèn ta' jhu kemmè, dhâddhi ta' kemmè, bhender. Ghulâ ngoca', "Wah, jeddhing akan bâdâ è bâbâ. Ma' ta' toron?" Jâwâbbhâ, "Matè ghulâ, Pa'." Jân mon toron ta' amit, ta' ollè toron. Bâkal sè èamitna kan parappa'na bhâjâng. Amitta ka sapa? Jhu kemmè. Kemmèyaghi. Jujur, yo. Jhâ' mon semmè. Bâdâ sala sèttong penceramah di Madura, kèng mangkèn parappa'na songkan, malar moghâ sèhata. Malar moghâ lanjhâng omor. Kèyaè nèka lambâ', can. Èduka'na kaamanan polana malanggar entar ka Mekkasân. Padâ, Bu. Ma' ta' amit kakè. Ma' ta' amit kakè. Oh, èngghi, Ustad. Pakè lagghu'na malem yâ entar kaamanan. Ghulâ amit, Ustad. Dâ' emma, ka Mekkasânna. Ta' ollè. Encan polana kalowar ta' amit. Sala ta' amit ta' ollè. Kalowar pagghun. Lha rè rèng Madhurâ mawon niku. Madhurâ dilawan. Yâ. Toko 24 jam jân ta' ollè mokka' polana 24 jam. Ndak boleh kowa, 24 jam. Ètolèsè, Pak, buka 25 jam. Jhâ' 24 ta' ollè, la pas nambâi saghâmè' jam. È dimma bâdâ saghâmè'? Labân Madhurâ jârèya. Dhu jhâ' Jhâbâ Madhurâ nèka cem-macem. Empèyan nyongngo' neng peta. Peta nèka Jhâbâ nèka bâdâ tello', Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur. Kèng mon rèng Madhurâ, bâdâ Jhâbâ Dâjâ. Ana'na alako empèyan, tè? Iyâ, iyâ, Cong. Alako kamma, tè? Jhâbâ Dâjâ kok. Mara, sarè Jhâbâ Dâjâ jârèya. Tapè Madhurâ jhâ' ca'-koca'è makè la dâ' iyâ. Madhurâ nèka barokah. Barokah. Buktèna napa? Taè santai kèng bânnya' lakona, bânnya' ollèna. Lako santai, ollèna bânnya'. Buktèna, ro mapan-mapan. Roko', wuh, adâ' sè mèsel. Adâ' sè mèsel, dâ'. Ma' mèsel jhâ' pabri'en. Roko' apa sè ta' adâ', jhâ' ta' della ta' nemmo merek, roko' bânnya' tho. Barokah Madhurâ nèka. Laènna musibah kanto tadâ'. Alhamdulillah, ter tadâ' musibah. Amin, amin, amin.